Hello everyone, good evening to you all. Right now I am in the Hemtap Resort, Tika. Mo itum kelang, kapaklang a-view hala ke hello o mati di ladak bai te bokchat lo yo. Hala aber ani. Come, come, mama, mama. Here is Brother Mark Ingti, owner of the Hemtap Resort. He is also a famous cricketer. Brother Mark is a grandson of Ru Samson Singh Ingti. Brother Mark is playing with his son. Zip line arki lo, pulo ko. Zip line le chethap dam rong lo nang tangte. Koson lo, nangthan. Ya. Mama, Johnny ke chethap po. Nang chethap the po ma? Nang nunu pot pen do nang ma? Lake hala dogi theklong lo kolo bisi kaphere ke. Dam ya to. Dam ya to. Ne aning kangcham dak vangve yo nunu mei. Ha? Ne aning kangcham dak vangve. Vang nangne lo de ma? Te hala ke ha dak sunu te na la ma pu ke dam to vang dolo ma. Chevang. Dak chevang ni ho. Hadak pen ne keng pensi vang nangkokpo. Ebeng ah. Nangthan po bang. Nang he. Nang he. Jo. Nang he yo. Hadak nang ma chingthang ame. Nang nang he, ya chon, ya chon he. Kopi ha? Tik tik pu he. Pu nangne. Oh, ta, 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 ta. Tongki vangpo. Vangve ne plung-etlo ha, plung-etlo kaibong pe. De. Kaibong thepo pe ne plung-etlo mo. Phere pik ma oi nang. Kaibong thepo pen plung-etlo. Ne zip line aphan ready lo. Cholo ma. Roller, roller, roller. Kali khala dak nangkahong abang, nangliphan signal nangpiji de. Ari pasi, lapu signal nangpipo. Lapu ante nang nang. Okay. De. Hello. Hello, bro. Mami. Hello, bro. Brake. Light. Lapu arumong het inte brake. Lapu inte release lo ya. Oh, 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 oh. Angton, angton na, avet nangliphan ke hedi, lasi narchak ori. De. Di. Anke la, dak chi-ot nangpo bo isi ke. Oh, anke labang ke cherso hedi chingkangdangpo. La chingkangdang lo, long te release lo, lapu inte brake lo ya. Oh. Nangli arumong het nang te brake lo. Ta vung tame ni. Oh. Lake brake lo. Brake. Tang tha, dak lo, lake biver nangpo lake terek ri no. Oh, oh, oh. De. Lake terek ri no. Phajong left hani, phajong left. Ai. Lake non ke brake si dolo bo. Ave lake, ongpik di. Lake brake ave. Anke mo brake bang koson lo? Brake mari tha, oh, te lapu arumong het. Oh. Arumong het de. Vung thip nangpo. La sorry na. So thak le chibi na. Oi, oh, te nangri hong ni de. Ta, ta. Hala. Kedam nangpo bo? Ha? Kedam lo bo? Hala. Te la, ladak ot nangne ma, dak ot nangne ma. Dak nangne lo hadak le, hini ta ot het. Nangli ri athak ni. Nangli ri athak. Oi, te lapu nangri ni ho. Hong ni vung het aja. Scooty hai hu solai ke di. Oh, lason thor lo muthe labang cherso jakong. Chipi, pichet nang di. Chipi nangche. Oi, te lapu. Papa yo. Laso athak de ni. Ne baba ta yo. Oi, te laso athak de. Terek ri non lake muthe te. Acha. Terek ri de non. Aphrang ta vari non, aphi ta pon ri non de ni. Muthe labang ke nang non nangpedang ke just release low se di. Ke nang brake hangpo pon te, brake mari tha, brake mari. Oh, brake la, lo brake la. Hala dak le le ako. Chat. Theklong ke di? Oh, theklong, theklong. Hala photo ba ke-et si chikup lo. Dak ni lun kali te arap lunpo. Ari lapusi signal nang. Ne mama ke hai. Lapu te. Ne mama ke hai. Brake nang mari non pusi chipu. Ne mama ke hai. Chuti hai, hoshiari puta ho. Kalang ma. Kali non ke loose nangpo mo. Ongsa nang lo lo de. Brake. Nang ke lo lo de. Nang ke lo lo. Dak ne nang thai ni phi pen ne. Cholo tika nang thai to. Chini lo ke di ni. Thang the. Loose kori tha ni. Oi, te ladak an de ni. La, la, la. Oi, oi, te ladak de. Bye bye. Bye bye. Brake mari tha ni. Okay, all the best. Thang the de. Oi, te lake ri. Thang the de, nunu mei. La abang ke te brake lo di. Brake lo. Lake terek ri non de ni dak pen de. Oh. Ni abit ongpik ma? Thang the. Thang the. Nelitum dun pharo sira li ingkoi thomkep ke dangbom. Lake 3000 kg aphan ke capacity do. Napa. Ante release non ma? Hayo. Ready? Oh, ready na. De, de. De. Chu lake. Ayo. He. Nang lo thupo dei, nang lo thupo dei. Go. Nang lo non ma? Oh, non mari. Hi. Reng me-o ma, pune. Reng me-o ma, non mari. Reng me-o ma, pune. Nang si chetha bai dele. Ongsa rang lo non ma? Thanbomlo dei, nai lopo. Training. Lao ni so da ho. Ya, lake. Scooty solai. Oh. Scooty aphan ke labang ke so nang jakong chipi nang chek. Brake ke selam bang hedi. Reng me he mama. Reng mepik. Zip line chethap-etlo. Hai. Nang chethap mama. Ni pen ma. Bang ma. Lakpik laso lang nangkarlu he. Mo ke reng me po chepaham. Hai, nang ta chethap tha. Nangtum ta vang tha, nang chethap tha, Hemtap Resort Tika. Nangmen koson la? Ba, ne bhai jo, Teron asang ne bhai. Nang subscribe mo ko de ne channel Mili Teronpi Vlog. Te ne kata do di ma? Arung lang lang lagi gitu. Arung lang di lo yang to. Last lo. Oh. Ma. Mo next time de ma. Non ke ne thek-o-e lang mati. Nunu pot pen. Nunu pot pen.